Myanmar military na ngarang mi mawda humdoi hatkre. Myanmar da sahi asigi February amada military ku tawkhibadagi ngarang na khwaidagi yamna mi hatpa numit oikre. Laibak asigi mafam kya da punna mi mawda humdoi rom military na hatkre. Ngarang asi Myanmar military gi Armed Forces Day pangthokpaga loinana laibak asida suti oibani. Laibak asida democracy bu saugatpa miyoi singna sathariba protest asi namthanabagi military amasung police na punna miyoi mawda humdoi rom ngarang hatkibani. Online news oiriba Myanmar Times na report tawkiba matungina ngarang sikiba masing asi punna mawdra mathoi sure hairi. Masing asi March 13 da sikiba masing humdra mari dagi mawdra phauba adudagi henna yamli. Maming takthokning dabari sarsara mana phangdorokpa matungina numit khudingi sikiba migi masing asi Assistance Association of Political Prisoners singna phangdoi. Maduda sikiba migi masing phakiba migi masing mayek sengna utli. Associate Press na di sikiba migi masing asi sapchana confirm to bangamdri. Military na ngarang angang yauna mi kaya hatkibgi thawng asi malem gi lebak kya na ai baserol thadoktuna akan mamong de yaning daba phangdoknari. Myanmar da leriba European Union gi mihut singna Twitter da phangdorokpa wafam amada humdra taruk suba Myanmar gi Armed Forces Day asi khwaidagi aki akhang nangba amasung miyoi babu ikai khumna daba numini haina iduna lehoragani haina phangdokli. Military na angang yauna micham kya hatpa asi ngakpi ba yadraba maral amani haina su makhoi gi warol aduda palli. Sahi asigi February amadagi leba asida military ku tawkhibadagi haurakliba iho asi namthanabagi damak mi sibagi chang asi nongmagi hengalakli miyamna khanba Aung San Suu Kyi gi government pu namthaduna lebak asida February amadagi military na lengak paikibani lebak asida hokiba sahi yankhairo military rule tawramlaba matungda democracy da halakhraba matungda amu hanna lengak si paishinkibani. Association of Political Prisoners na phongdorkiba matungina lebak asida military lengak leikraba matungda ngarang phawda sikiba migi masing asi punna sohumga kunipan rom sukhe hairi. Ngarang lebak asigi National Television da military junta gi makok oriba General Min Aung Hlaing na miyam da pikhiba warol da hojik chathariba miyam gi protest asigi matang da wafam ama tapan khide mahakna terrorism asina lebak asiga punba saktam amasung social security manghan gadoribani masi yaroi daba mani haiba wafam thamki sahi asida pangthokliba Armed Forces Day asi violence thokpagi asoba khudam ama oiki. Demonstrators singna military ku asi yaning daba phongdokpaga loinana henna chauna demonstration sing pangthoki. Protesters singna ngarang suti thari basibu Resistance Day haina pangthokpaga loinana malemgi ani suba landa Japan gi mathakta lan hoba hokiba numit aduga manai haina singthaki. Laibak sigi state television oriba MRTV na nahan irai numita pausel ama pibaga loinana mangjil thaduna iho horiba naha singna kokta amasung nangalda nomoina kaptuna hatkiba sing asidagi para ama tamduna khangjingadabani haina section 1 thamki. Section 1 adu masing yamlaba miyamda kihanbani haina lauri maramdi protester kaya makokta nongmaina kaptuna hali protester singsu adugumna awaba tagani haina khangali. Television da phongdoki wafam aduna maram oiraga protest tawriba singna sathariba mawong adu game amani haina lawbaga loina na makhoigi mama mapa sing amasung marup singbu saruk yaganu haina phongdoknari. Haukiba numit kharani asida junta government asina demonstrators sing asina violence thokanbagi damak mi siba yaba khulai sing sinai haina utnaba honari. Yangon da protester kharadi 10 amasung 10 jai paiba uki madugi ona taina bada security forces singna khulai paidaba miyamgi mayokta sengba nongmai maru sizinari. Military government asina ngasi phawda sapchaba mi sikhibagi masing haidokte. UN yauna tongan ba independent party singna piba report ki matungina mi siba amasung sokpangi masing asi manade military gi maikaidagi force nariba asi protest namthana bani haina utnaba honari. General Min Aung Hlaing na ngarang miyam da pikhi warol da Suu Kyi gi government loktokiba asi achumba khongthang ni haiba unaba honaki. Haukiba sahi gi November tha da pangthokiba mikhala duda Suu Kyi gi government na aranba kya tauki maramaduna military government na yamna chumba mikhala ma pangthoktuna miyam da power sinagani haina thamki. General Min Aung Hlaing na phongdokiba wafam da Suu Kyi gi National League for Democracy na pangthokiba mikhala duda voting roll da aranba kya tauki maduna maram oiraga NLD na mai pakhibani hairi. Hojik junta government asina Suu Kyi gi mathakta minor criminal charge amada yumpham oiraga phajillaba matungda power munkhibani. Wafam adu da Suu Kyi gi supporter singna yaning da phongdoktuna khongjang changsilakhibani. New York da based over Human Rights Watch ki deputy Asia director oiriba Phil Robertson na ngarang gi thongdo asina Myanmar gi military asi Tatma Doni haibadu chapchana takle. Numit asi Myanmar miyam gi khwaidagi awaba amasung tengthaba numini. Military na Myanmar miyam bu punsigi mamal khangdana tamthina miyot minai chathari haina phongdoki. Masiga mari leinaba pawmana soklaga selakhiba singdu khudong thiningai oidre. Hojik malemda lanmi gi sasal lakpadagi thokliba thodok singi manung channa thasi kunmanga gi ahing nongjai da lanmi na nongmaina kapada panbadagi phibam sokna rimsta pukhalakhiba Myanmar macha ama mai pakna kanbangam khre. Hiramasi ki batangda nongmi maruna panbadagi phibam thina soklaba Neyi kun Elias Konan u sahina kun mapan
लेफमना तमु महांगना ऑपरेशन तौखिबा रिम्स की कार्डियो थेरासिक सर्जरी की डॉक्टर थोकचोम चितोगा पाउसे सिगा खनना उनबा मदा महांगना हाई लानमिना नोंगै कापादुदा कोनान यावना मियो अहुम सोकपदगी जेनिम्स पुखटकी कोनान की थबाकता नोंगै मरु अमा पानबदगी महाकपु रिम्स ता रिफर तौरकी कोनान रिम्स ता एडमिट तौरक मतमदा नोंगै मरु अमना महाकी थबाकता पालगा पुक्ता फाउदोकलमकी नोंगै मरु अदुना महाकी लंग डायफाम अमसुंग लीवर फिबम थीना सोकलमकी अशोकपा अदुना मरम ओइदुना महाकी थबाकता ई का हेना तुंगसिनदुना लेरमकी महाकु खुदकता ऑपरेशन थिएटर दा पुसिनदुना ऑपरेशन चथनबा सेम साखी ऑपरेशन अदुदा महाक लोइनना जनरल सर्जन डॉक्टर राजू अमसुंग डॉक्टर ध्यान ग लोइनना नुमिदांग पुंग तरुक तगी ऑपरेशन हौकी ऑपरेशन अदु नुमिदांग पुंग मापन ताबा मतमदा माइ पाकना लोइसिनकी शोकलबा कोनान हानादगी फिबम खरा फगलकपगा लोइनना हौजिक आईसीयू दा लेरी डॉक्टर सीतोना हाई स्टेट असिदा खक्ता नतना युमलो नरिबा स्टेट सिंगदगी थबाकता सोकपा मरोइना नोंगिना पानबा नत्रगा बॉम्ब मचेना पानबा अनाबा कया अमा रिम्स ता पुखलक्तुना माइ पाकना ऑपरेशन चथरे पनबा याबदी मणिपुर गवर्नमेंट स्टेट असिबु मेडिकल टूरिज्म की मफम अमा ओहन्नबा थबक थौरम कया अमा पाइखलकलिबा असिदा रिम्स हॉस्पिटल नसु अचौबा थौदांग अमा लौदुना लागली रिम्स हॉस्पिटल दा स्टेट असिदगी खक्ता नतना युमलो नरिबा स्टेट नागालैंड मिजोराम अमदी युमलो नरिबा लेबाक म्यांमार दगी मी कया अमा लायेंगबा लाकलिबनी अतोप पावमना ओ हेनरी मिनिस्टर ओइरी नत्रगा ओइदे हाइबदु सेंगदोकदबनी एमपीसीसी कनागुंबा लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर ओइदबा मी अमना मिनिस्टर ओइबा तारगसु था तरुक की मनुंग मिखल पांगथोक्तुना एमएलए ओइदबा तारगदी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पीबा प्रोविजन की मतुंगिना मिनिस्टर ओइबा तोकदबनी हाइबलै मरमदुना ओक्रम हेनरीबु हौजिक मिनिस्टर ओइरी नत्रगा ओइदे हाइबगी मतंगदा स्टेट असिगी कॉन्स्टिट्यूशन की हेड ओइरिबा गवर्नर चीफ मिनिस्टर अमसुंग चीफ सेक्रेटरी ना मियामदा खंगनफम थोई हाइना मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की लीगल सेल की माइकेदगी फोंगदोखरे ngasi ayuk BT road ta leiba congress bhavan da pangthokiba pawgi mifamada MPCC gi legal cell gi chairman L Jayant Kumar na haiki hojik leiriba BJP na lusingba state government asi hek semba matamdagi hauna Indian constitution bu khongaung naba hokrabani कांग्रेस की टिकेट बोर्ड काखिबा अमबु रिजाइन शु तौदना अदुमक गवर्नर न वासक लोहनखिबनी मदुगी मतुंगदा कांग्रेस तगी तोखिबा एमएलए कया अमना बीजेपी गवर्नमेंट असिदा सौगटपगी मतंगदसु 10 शेड्यूल की मखादा मखोगी मथक्ता आइन जोइबा थबक लोखनबा हाइरगा लाखी लोइनना आइन यादब मोंगदा एमएलए तारानिथोइबु पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हापसिनबगी वाथोक अदुमक लेरी मरमदुना हौजिक लेरिबा मियांगी गवर्नमेंट नि हाइजरिबासिना कॉन्स्टिट्यूशन की वांगबदा थबक क्या अमा तौरगा लागली इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ना लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर नतबा मी अमबु मिनिस्टर ओइना हापे आइ हाइना कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 164 ऑफ 4 ना पीरगा लै अदुबु थाथरु की मनुंगदा मिखल तौदुना मेंबर अमा ओइबा ngamdragadi महाक अदु मिनिस्टर ओइबा तोकदबनी तंगाई फदना ओक्रम हेनरीबु मिनिस्टर ओहेनगदबनी हाइपा तारबदी हांगदुना लेरिबा कॉन्स्टिट्यूएंसी असिदा मिहुत ओइना लेभनबा अदुमक याय कॉन्स्टिट्यूशन ना तोप असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा बोर्ड लेप यादे हाइबा लेते हौजिक ओक्रम हेनरीना मिनिस्टर ओइबा था तरुक फारबा सि फावबदा स्टेट असिगी कॉन्स्टिट्यूशन एंड हेड ओइरिबा गवर्नर ना करिगुंबा वाफम मता फोंगदोक्तना लेरी हिरम असिगी मरी लेना एमपीसीसी की लीगल सेल ना ngasi मणिपुर की गवर्नर अमसुंग चीफ मिनिस्टर दा मेमोरेंडम सिंग पिसिन नबा थौरांग तौरे हाइनसु पाउमी सिंग उनबदुदा फोंगदोखी।